Bapak Ibu Saudara sekalian, ini adalah salah satu ya, berarti salah satu, mungkin ada cara lain. Ini adalah salah satu untuk menangani seseorang yang kemungkinan mengalami itu ya, menelan apa jenenge, ludah itu sulit atau bicara sulit akibat stroke atau akibat apapun. Ini nanti fokusnya pada ini tengah ini gulu menjing, tapi ini tidak boleh disentuh, tapi ini di lekuan ini nanti sampai di pok sana, sampai lidahnya seperti ditarik-tarik di dalam ini lakukan kiri dan kanan. Ini posisi enaknya melumah atau duduk, ini duduk bersandar tembok ini pakai jari tengah ini cari merengkel-merengkel di kiri kanannya gulu menjing sampai di pok sini ya, si pok ini sampai sudah terasa ke lidah. Nah, ini lakukan, ini harus diminyai, dan ini akan lebih maksimal kita melenturkan pundak dulu dan merengkel-merengkel yang berada di mangkokan di dalam ini. Monggo silakan dipelajari.